Noj qab thiab nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los yog hais tias tsoom niam tsoom txiv ib tsoom muam npawg kwv tij sawv daws. Nyob li hnub ntawm no ces kuv kuj yuav qee tau lub sij hawm yuav los tham Yeej Pheej kiag lawm thiab. Nyob li Yeej Pheej ntu ntawm no ces nws kuj yog ntu cuaj kiag lawm thiab. Es kuv ho thov nqua hu kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los yog tsoom niam tsoom txiv ib tsoom me muam npawg kwv tij sawv daws, es ho los nrog kuv koom Yeej Pheej ntu cuaj tom ntej no saib kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Nyob li Yeej Pheej ntu cuaj ntawm no kuj yog ib ntu uas tham tau lom zem muaj lub ntsiab lus uas zoo kawg nkaus li. Es peb soj qab taug lw mus ua ke, es ua tsaug ntau. Peb txhua txhua leej txhua txhua tus uas yug los nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis hais loj tsis hais me, peb txhua leej txhua tus yeej muaj txoj hmoo tag nrho. Vim yog li no tiag es thiaj li muaj qee leej neeg thiab qee tus neeg nws thiaj li yuav sib txawv deb npaum li ntuj thiab av. Vim yog li no tiag es peb Hmoob thiaj li muaj ib lo lus hais tias txom nyem kev xav, txaus ntshai dua txom nyem nyiaj txiag. Tsis hais cov txheej nim no los yog hais tias txheej thaud, es nyob rau txheej tam sim no lawv thiaj li tau muab cov lus qub txheej thaud coj los hais nyob rau tam sim no, nyob rau ntawm cov neeg tub txawj tub ntse. Thaum no Yeej Pheej tau tawm tsam nrog tus thawj tub rog nws tus lwm tub rog, Yeej Pheej kuj tau yeej kiag nyob rau saum sam thiaj lawm thiab, ua rau nws ntog kiag rau ntawm chaw yam tsis qee muag kiag li na. Thaum no tus thawj tub rog ntawm no nws thiaj li tau hais rau Yeej Pheej tus xib hwb hais tias, nyob rau ntawm wb cov thwj tim, lawv kuj tau noj mov yam zoo siab thiab lom zem xov npo, tiam sis tshuav ntawm koj thiab kuv, kuv xav nrog koj haus ib pas cawv los yog noj ib pluag mov ua ke. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau teb kiag rau tus thawj tub rog ntawm no hais tias, kuv yuav tsis xav noj mov nyob rau saum sam thiaj no, vim yog hais tias noj mov rau saum sam thiaj no, nws yuav muaj txoj kev dub muag los rau ntawm wb cov tub rog los yog hais tias ntawm kuv cov tub txawg. Thaum no tus thawj tub rog no nws thiaj li tau teb kiag rau kuv hais tias, wb ua phooj ywg zoo, sib ncaim tau ntev xyoo, yog vim li dab tsi los yog tim dab tsi tiag, koj thiaj li tsis kam nrog kuv noj mov nyob rau saum sam thiaj? Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb ntawm no nws thiaj li tau nyo ho kiag rau tus thawj tub rog ntawm no hais tias, nyuag yaus yuav tsis muaj cuab kav nrog koj noj ib pluag mov ua ke, vim nyuag yaus lub meej mom qev heev, es ho thov thawj tub rog zam txim rau nyuag yaus thiab. Thaum no tus thawj tub rog ntawm no nws thiaj li tau hais kiag rau Yeej Pheej tus xib hwb hais tias, yuav yog thawj tub rog, yuav yog niam txiv laj mej pej xeem, qhov no nws tsis tseem ceeb, tseem ceeb yog ntawm kev phooj ywg los ntawm koj thiab kuv. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau hais kiag rov qab hais tias, nyuag yaus yuav tsis muaj peev xwm nrog koj noj ib pluag mov ua ke, thov thawj coj ho zam txim rau nyuag yaus thiab. Thaum no tus thawj tub rog no nws thiaj li npau taws tam sim ntawd, nws thiaj li tau npuaj kiag nws lub rooj tam sim ntawd, ua rau nws lub khaub cawv ya plaws tam sim ntawd. Thaum no nws thiaj li tau siv kiag nws sab xib teg ntawm no npuaj kiag cov cawv ya kiag tuaj mus rau ntawm Yeej Pheej tus xib hwb, nrog kiag nws cov lus hais thooj txhij tam sim ntawd hais tias, koj muaj cuab kav kawg nkaus li, koj xav hais tias kuv yog leej twg koj yuav tsis kam nrog kuv noj ib pluag mov ua ke los? Thaum no nws npuaj kiag nws thooj txhij nrog nws cov lus tam sim ntawd. Thaum no cov cawv ya nrov fwj tuaj mus rau ntawm Yeej Pheej tus xib hwb, ceev npaum nkaus cov xib xub tuaj mus xwb na, txawm hais tias nws yuav yog dej kiag xwb los nws yeej muaj peev xwm ceev npaum li ntawd. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tsis thaiv kiag li na. Thaum no Yeej Pheej pom dheev, thaum no Yeej Pheej pom dheev, Yeej Pheej nws thiaj li tau siv kiag nws sab xib teg zaj khawb nram no, nws thiaj li ntaus kiag tuaj mus rau ntawm lub khaub cawv tam sim ntawd, ua rau lub khaub cawv tawg nrov phooj tam sim ntawd xwb na. Thaum no tus thawj tub rog no nws thiaj li tau tig kiag los rau ntawm Yeej Pheej. Thaum no nws thiaj li tau hais kiag rau Yeej Pheej hais tias, yog hais tias koj tus thawj tsis kam los tawm tsam nrog kuv, yuav los nrog kuv noj ib pluag mov, koj puas yuav muaj peev xwm nrog kuv noj ib pluag mov haus ib khob cawv zaum ib lub rooj ua ke? Thaum no Yeej Pheej tsis pom qab teb li cas tag nrho, Yeej Pheej thiaj li tau ntsia kiag rau Yeej Pheej tus xib hwb. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau nyo ho kiag rau Yeej Pheej kiag. Thaum no Yeej Pheej thiaj li hais tias, tau kawg, kuv yuav tsis cav koj cov lus ntawm koj lees txais txhua yam. Thaum no tus thawj tub rog no nws thiaj li tau nqes kiag rau hauv sam thiaj tam sim ntawd. Thaum no Yeej Pheej nws thiaj li tau nce kiag rau saum sam thiaj. Thaum no tsis hais cov tub rog los yog hais tias hais lawv cov thwj tim, thaum no ces tsuas yog tias qw tib tsaug tib tsaug tib tsaug tam sim ntawd. Tsuas hnov hais tias yeej pheej yuav tsum yeej, yeej pheej yuav tsum yeej. Thaum no tsuas hnov cov thawj tub rog los yog hais tias cov lwm tub rog nyob rau ntawm tus thawj tub rog qab tswj hwm qw hais tias, thawj tub rog yuav tsum yeej, thawj tub rog yuav tsum yeej, thawj tub rog yuav tsum muaj yeej. Thaum no Yeej Pheej thiab tus thawj tub rog no tau nce kiag los rau saum sam thiab sib zam zis ob ib leeg nyob rau ib ceg kaum sam thiab. Thaum no tus thawj tub rog no nws tus lwm tub rog nyob rau ntawm nws ib sab thiaj li tau cev kiag rab ntaj ntev los rau nws. Thaum no nws thiaj li tau muab kiag rab ntaj ntev coj los plhws plhws tag nrho. Nws thiaj li tau hais kiag rau Yeej Pheej hais tias, thov caw koj xaiv, ywj koj siab. Thaum no Yeej Pheej nws thiaj li tau mus thau kiag rab ntaj uas nyob rau tom ces kaum sam thiab uas txoj kev uas Yeej Pheej twb tau kawm txuj dhau los mus lawm. Thaum no Yeej Pheej nws thiaj li tau mus thau kiag rab ntaj nyob rau tom sab ntug sam thiab los mus. Thaum no Yeej Pheej nws thiaj li tau muab kiag rab ntaj coj los ev kiag rau ntawm nrab qaum. Thaum no tus thawj tub rog nws thiaj li tau hais kiag rau Yeej Pheej hais tias, txawm yuav yog me nyuam yaus thiab neeg laus los kuv tsis quav ntsej, tiam sis yog los nrog kuv noj mov ua ke lawm, siv peev xwm kom kawg, siv laj lim tswv yim, siv koj li txuj tuaj kom tag. Yog hais tias koj tsis siv tuaj kom tag los kuv yuav tsis zam, vim hais tias ntaj tsis muaj qhov muag. Thaum no Yeej Pheej nws thiaj li tau teb kiag rov qab hais tias, ua raws koj siab, kuv yuav tsis txuag koj li thiab. Thaum no tus thawj tub rog nws thiaj li tau nam zoj los rau ntawm Yeej Pheej. Thaum no sib zam zis os. Thaum no nws thiaj li tau siv kiag rab ntaj fiav nrov fwj tuaj rau ntawm Yeej Pheej. Thaum no Yeej Pheej tau maim kiag dhau plaws. Thaum no nws thiaj li muab kiag rab ntaj kiv kiag hauv nws lub duav tuaj mus nrov fij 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 fwj tuaj rau ntawm Yeej Pheej, vim hais tias rab ntaj ntawm no nws yog rab ntaj ntev. Nws tau muab kiv ua ceev tshaj plaws tuaj mus rau ntawm Yeej Pheej, tsuas nrov fij fij fwj tuaj rau ntawm Yeej Pheej. Tiam sis Yeej Pheej kuj yog ib tug uas maim ceev tshaj plaws thiab, nws kuj tau maim dhau tag nrho. Thaum no muaj ib ntaj nws tau fiav kiag rab hniav ntaj nrov fwj tuaj rau ntawm Yeej Pheej, Yeej Pheej tau maim dhau plaws. Nws tau siv kiag rab kaus ntaj nias kiag saum no los mus nrov phooj rau Yeej Pheej xub pwg ua rau Yeej Pheej yuav los ntog tam sim ntawd. Thaum no Yeej Pheej thiaj li tau thau kiag Yeej Pheej rab ntaj hauv hnab los mus laj kiag tav toj tom no tuaj mus rau ntawm nws. Thaum no ua tau nws muab kiag nws rab kaus ntaj los yog tias rab kaus hmuv ntawd coj los cug kiag nrov nteeb tam sim ntawd, ua rau thawv thawv xwb na. Thaum no Yeej Pheej thiaj li tau muab kiag Yeej Pheej rab ntaj coj los tua kiag nram sab tes xwb na. Ntsia tus hniav ntaj ci ua thi zim, yog ib rab uas muaj hwj chim kawg nkaus li. Rab ntaj ntawm no yog ib rab ntaj uas nyob rau hauv sab keeb kwm los yog hais tias nyob rau hauv phau ntawv uas Yeej Pheej thiab Yeej Pheej tus xib hwb nkawd tau mus nqa nyob rau hauv lub qhov tsua los yog tias nyob ntawm lub qhov ncauj tsov uas nyob rau ntawm Yeej Pheej lawv lub nroog ntawm no, nyob rau saum sab roob tsuas kiag. Vim Yeej Pheej yog tus neeg uas ntseeg yam tshiab, ntseeg yam Yeej Pheej pom, ntseeg yam Yeej Pheej muaj ntawm no tiag es thiaj yuav mus txog lub neej yam pem suab thiab yuav pom yus lub hom phiaj tiag. Thaum no, thaum tus thawj tub rog ntawm no ua rau nws thawv thawv tam sim ntawd, thaum no Yeej Pheej tau muab Yeej Pheej rab ntaj coj los tuav kiag rau ntawm tes txaij ua thi zim. Thaum no tus thawj tub rog ntawm no nws thiaj li tau muab kiag rab ntaj fiav fij fij fwj tuaj mus rau ntawm Yeej Pheej. Nws tau siv nws cov txuj ci ntaj uas ntau yam ceev, fiav yam npliag tuaj mus rau ntawm Yeej Pheej. Tiam sis Yeej Pheej yeej tsis tau ntshai kiag li tias, vim hais tias Yeej Pheej tau kawm ntau yam txuj los ntawm Yeej Pheej tus xib hwb. Cov neeg uas siv ntaj li no xwb tsis siv zog nruab nrog yuav ua tsis tau li cas rau Yeej Pheej kiag li. Thaum no nws thiaj li tau txiav ib ntaj uas muaj zog kawg nkaus tuaj rau ntawm Yeej Pheej. Thaum no nrov fwj tuaj rau ntawm Yeej Pheej, thaum no Yeej Pheej tau muab Yeej Pheej rab ntaj coj los cug loo tam sim ntawd, nrov nteeb tam sim ntawd xwb na. Thaum no tus thawj tub rog no nws thiaj li rub kiag rov qab ua rau daig nrheev tam sim ntawd. Thaum no tus thawj tub rog no rab ntaj nws tau tu ti nkaus dua lawm. Thaum no tus thawj tub rog no ua rau nws rab ntaj daig nrheev tam sim ntawd, ua rau nws rub tsis tau tam sim ntawd, rawm sib laub zog tam sim ntawd. Thaum no Yeej Pheej nws thiaj li tau siv kiag nws sab xib teg zaj khawb ntawm no teg tuaj mus rau ntawm tus thawj tub rog thaum ntawd, nws thiaj li tau laub zog Yeej Pheej tam sim ntawd, ua rau nws rab ntaj plam plaws tam sim ntawd, nws thiaj li tau siv kiag nws rab ntaj los thaiv kiag tam sim ntawd. Thaum no Yeej Pheej sab xib teg nrov phooj rau rab ntaj tam sim ntawd, ua rau sab rab ntaj ncho pa lug. Thaum no sab xib teg tau tshab plaws teg rau ntawm nws hauv siab ua rau nws ntog kiag tam sim ntawd. Sab xib teg zaj khawb ntawm no yog ib sab xib teg uas muaj zog kawg nkaus li. Thaum no ua rau tus thawj tub rog no nws rov qab sawv tsees los mus ncho ncho ib ce xwb na, vim yog tias nws hnav cov khaub ncaws tooj yeej pheej sab xib teg thiaj li ntaus raug tsis muaj zog. Thaum no tus thawj tub rog thiab Yeej Pheej tsuas pom hais tias dhia rhawv tshee pos lais pes tsia. Thaum no tsuas pom hais tias dhia rhawv tshee nyob rau saum lub sam thiaj, cov tub rog ces tsuas pom qw tib tsaug tib tsaug tam sim ntawd xwb. Yeej Pheej tus xib hwb tau ntsia Yeej Pheej tawm tsam nrog tus thawj tub rog ntawm no. Yeej Pheej tus xib hwb ntsia yam tso siab hlub, vim Yeej Pheej tus xib hwb yeej paub ntsoov hais tias tus thawj tub rog ntawm no yeej ua tsis tau li cas rau Yeej Pheej kiag li. Thaum no Yeej Pheej tus npawg Tswv Koob kuj yog hais tias txhawj Yeej Pheej kawg nkaus li thiab, tiam sis Yeej Pheej tus xib hwb nws yeej tsis muaj qhov rhiab thiaj yuav ntshai kiag li, vim Yeej Pheej tus xib hwb yeej paub Yeej Pheej tus cwj pwm zoo, cov txuj ci laj lim tswv yim, txuj ci ntaus ntaj, xib teg muaj zog los ntawm Yeej Pheej. Yeej Pheej tus xib hwb yeej paub yam zoo. Yeej Pheej tus xib hwb yeej paub lawm hais tias tus thawj tub rog no nws yeej yuav kov tsis tau Yeej Pheej kiag li. Thaum no Yeej Pheej thiab tus thawj tub rog no twb tau los tawm tsam ntev zog lawm os, ntshe twb yuav yog li 13 ntag no lawm, tsis muaj tus yeej tus swb kiag li. Thaum no Yeej Pheej tau tawm tsam los ib pliag ntev zog, tus thawj tub rog no tau npuab tsis mus Yeej Pheej lawm. Thaum no Yeej Pheej tau muaj ib lub xib teg los yog hais tias Yeej Pheej siv Yeej Pheej sab xib teg dais ntawm no. Yeej Pheej tau siv sab xib teg dais no npuaj ib teg tuaj mus rau ntawm tus thawj tub rog no. Thaum no nws tau siv nws lub nrig ntaus tawm tuaj mus. Yeej Pheej tau siv Yeej Pheej sab xib teg dais no npuaj tuaj mus rau ntawm tus thawj tub rog no nws lub nrig, ua rau tawg nrov poog tam sim ntawd, ua rau tus thawj tub rog ntawd pov rhees tam sim ntawd. Tiam sis thaum pov rhees kiag tam sim ntawd Yeej Pheej tau ntsia mus rau tim Yeej Pheej tus xib hwb kiag. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws tseem muab kiag nws tus ntiv tes co co tag nrho, muab kiag nws tus ntiv tes nyo kiag tag nrho. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nyo li no ua rau Yeej Pheej yeej paub hais tias yog dab tsi lawm. Thaum no Yeej Pheej tau nrog tus thawj tub rog no tawm tsam. Thaum no Yeej Pheej thiaj li ua tus yuav swb tam sim ntawd. Tau muaj ib ntag Yeej Pheej tau thaiv, tiam sis thaum Yeej Pheej thaiv kiag nrov nteej tam sim ntawd, thaum no tus thawj tub rog no nws thiaj tau siv kiag nws sab taw lawg hauv no tuaj mus teg rau Yeej Pheej hauv siab ua rau Yeej Pheej ntog nrov poog tam sim ntawd. Thaum no Yeej Pheej thiaj li ua tus sawv tsis tau li lawm. Thaum no Yeej Pheej thiaj li tau nyoo swb tus thawj tub rog ntawm no. Thaum no ua rau cov tub rog ntawm no zoo siab kawg nkaus li, lawv ces qw tib tsaug tib tsaug tam sim ntawd xwb. Thaum no ua rau cov thwj tim nyob rau ntawm lub vaj loog ntawm no ua rau lawv ntshaus tag nrho, lawv tsis nkag siab txog ntawm Yeej Pheej li lawm, vim hais tias ntsia Yeej Pheej twb yuav yeej, tiam sis Yeej Pheej ho swb lawm thiab. Ntawm no yog dab tsi tiag? Thaum no tus thawj tub rog no nws thiaj li tau nqes kiag sam thiaj. Thaum no tus lwm tub rog thiaj li tau muab kiag lub tsho rau tus thawj tub rog hnav tag nrho. Thaum no tus thawj tub rog no nws tau los nce kiag los rau saum lub roob noj mov. Thaum no nws thiaj li tau hais rau Yeej Pheej tus xib hwb hais tias, koj pom hais tias kuv txuj ci ntaj tshaj leej npaum li cas tiag lawm los? Yog hais tias lwm lub hli kuv tuaj, yog hais tias lwm lub hli kuv tuaj, nej lub nroog ntawm no tsis nyob hauv rau kuv, los yog hais tias tsis kam mus nyob qab tswj hwm ntawm txiv huab tais, koj na yuav yog thawj tug uas tuag rau ntawm kuv rab ntaj ntawm no. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau nyo hau kiag rau tus thawj tub rog ntawm no hais tias, ua li os thawj coj. Thaum no tus thawj tub rog no nws thiaj li tau txhib kiag cov tub rog rov qab lawm. Ua ntej thaum yuav mus, tus thawj tub rog no tau hais rau Yeej Pheej tus xib hwb hais tias, tsis txhob coj li koj, kuv yeej paub hais tias koj muaj hom phiaj dab tsi lawm, tiam sis kuv xav qhia rau koj paub hais tias, yog hais tias koj tsis nyob qab tswj hwm ntawm txiv huab tais, koj txawm yuav mus nyob rau qhov twg, koj tsuas muaj txoj kev hais tias tuag xwb, vim lub neej tam sim no nyob nrog txiv huab tais. Thaum no tus thawj tub rog no nws thiaj li tau txhib kiag tub rog lawm kiag lawm. Thaum no lawv tau tawm kiag ntawm tus ntsa tshaj yeej ntawm no los yog hais tias tau tawm kiag rau ntawm lawv lub nroog no mus uas lub roob vaj tau los thaiv lawv lub nroog ntawm no. Thaum no cov tub rog tau tawm kiag los mus lawm. Thaum no Yeej Pheej nws thiaj li tau los kiag rau ntawm Yeej Pheej tus xib hwb. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau nug rau Yeej Pheej hais tias, me tub, puas li cas rau koj? Thaum no Yeej Pheej nws kuj tau teb rov qab hais tias tsis ua li cas no xib hwb. Tiam sis Yeej Pheej nws thiaj li tau rov qab hais rau Yeej Pheej tus xib hwb hais tias, xib hwb, yog vim li cas koj thiaj li tau hais kom kuv nyoo tus thawj tub rog ntawm no? Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau hais kiag rau Yeej Pheej hais tias, me tub, txawm hais tias koj yuav tawm tsam Yeej nws los yeej tsis tau dab tsi rov qab, vim hais tias nws tsuas ib nyuag dev raws nqaij nyob rau ntawm txiv huab tais xwb. Txawm hais tias koj yuav muab nws tua tuag lawm los txiv huab tais yeej tsis hnov qhau txiv huab tais qhov twg li. Yog hais tias koj siv dag zog, siv laj lim tsim tua tsis tau lawm, siv dej siab los tua cov neeg zoo li no, cov nyuag neeg ua dev raws nqaij rau txiv huab tais no, lawv lub siab yuav muag, lawv lub siab yuav hloov sai heev. Yog li ntawd koj yuav tsum tau siv dej siab coj los tua lawv xwb. Kuv ntsia koj thiab tus thawj tub rog ntawd, kuv yeej paub hais tias nws yeej yuav tsis muaj hnub yuav tawm tsam Yeej koj kiag li. Tiam sis qhov kuv hais kom koj swb nws ntawd, vim yog hais tias nws muaj nws cov tub rog uas coob heev li. Yog hais tias koj thiab kuv xwb yeej tsis ua li cas, tiam sis peb cov niam txiv laj mej pej xeem muaj coob leej coob tus, tsis hais tus laus tus hluas me nyuam yaus muaj coob heev. Yog hais tias koj tau tawm tsam Yeej nws lawm, thaum no nws yuav txhib nws cov tub rog los tawm tsam kuv cov niam txiv laj mej pej xeem. Thaum no wb ob leeg xwb wb yuav khoo tsis tau lawv cov tub rog, vim hais tias cov tub rog ntawm no nws tsis nyob qab tswj hwm ntawm nws, lawv nyob qab tswj hwm ntawm txiv huab tais. Lawv yuav tsis mloog tus thawj tub rog ntawm no cov lus, tiam sis lawv yuav mloog tus lwm tub rog ntawm no cov lus, vim yog hais tias tus thawj tub rog ntawm no tsuas zoo li nyuag dev raws nqaij rau txiv huab tais xwb. Thaum no Yeej Pheej thiaj li hais rau Yeej Pheej tus xib hwb hais tias, o, kuv nkag siab lawm los me tub, yog hais tias koj xav kom koj yog ib tug neeg xav pom deb ntsia pom dav, koj yuav tsum tau mloog ntau dua hais. Yog vim li cas kuv thiaj li hais tias mloog ntau dua hais? Vim hais tias peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yog hais tias koj tsis yog ib tug neeg uas mloog ntau dua hais, yuav muaj qee lub sij hawm uas koj nyob rau ntawm txiv huab tais, koj yuav hais lo lus yuam kev, koj tsuas muaj lo lus hais tias tuag xwb. Vim nyob rau tsab cai ntawm txiv huab tais, yuav tsis muaj lo lus hais tias zam txim, yuav muaj lo lus hais tias tuag xwb. Cov niag dev raws nqaij zoo li no xwb, nws yuav ua hauj lwm rau txiv huab tais yuav kav tsis ntev, vim hais tias lawv yuav siv lawv lub siab, vim hais tias cov neeg no lawv yuav hais ntau dua mloog. Thaum no Yeej Pheej thiaj li tau hais kiag rau Yeej Pheej tus xib hwb hais tias, xib hwb, ua tsaug ntau ntau rau koj. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau hais kiag rau Yeej Pheej hais tias, yog hais tias koj xav kom koj yog ib tug coj zoo, txhob muaj lo lus ua tsaug, thiab yuav tsis muaj lo lus hais tias thov txim. Yog lo lus uas hais tias nkag siab, thiab lo lus hais tias lees txais lub txim. Yog hais tias koj siv lo lus hais tias thov txim, lo lus hais tias ua tsaug, nyob rau txhua txhua lub sij hawm uas koj thov txim, koj yuav yog tus neeg txhaum nyob rau ntawm lawv zeem muag, tiam sis koj siv lo lus thov txim. Thaum no Yeej Pheej thiaj li tau teb kiag Yeej Pheej tus xib hwb hais tias, nkag siab lawm, thwj tim nkag siab lawm. Thaum no Yeej Pheej thiab Yeej Pheej tus xib hwb thiaj li tau los ceev nrooj nrog rau cov thwj tim los rau tom lub tsev kawm tom no lawm. Thaum lawv los txog rau tom lub tsev kawm tom no lawm, lawv cov thwj tim muaj tsawg leej tsawg tus raug mob, thiaj li tau los kho mob nyob rau tom lub tsev kawm tom no lawm. Nyob rau ntawm Yeej Pheej tus npawg Tswv Koob ntawm no, nws kuj yog tias raug mob sab kawg li thiab, vim hais tias nws raug ib ntag txhuam rau ntawm nws sab caj npab, thiab nws raug ib ntsawm teg uas sab kawg nkaus li thiab. Nws kuj tau los kho nws tus mob nyob rau ntawm no tau 15 hnub nkaus, kuj kho tau yam zoo tu qab. Ho Yeej Pheej ces nrog Yeej Pheej tus xib hwb taug kev mus rau qhov mus rau qhov, vim hais tias Yeej Pheej nrog Yeej Pheej tus xib hwb ntawm no, Yeej Pheej tau kawm ntau tsav ntau yam, tau kawm paub ntau tsav ntau yam los ntawm Yeej Pheej tus xib hwb. Thaum no nyob rau hnub ntawm no, ces Yeej Pheej kuj yuav rov qab tau nrog Yeej Pheej tus xib hwb tuaj mus nyob rau saum lub ncov roob uas nyob rau ntawm lawv lub tsev kawm sab saud, uas yuav mus ntsia tag nrho rau lub tiaj nrag rau hauv lawv lub nroog hauv no. Thaum no Yeej Pheej thiab Yeej Pheej tus xib hwb nkawd tau nce tuaj mus rau saum lub roob saum no. Thaum Yeej Pheej thiab Yeej Pheej tus xib hwb nkawd nce tuaj nto rau saum no, rov qab tuaj zaum nyob rau ntawm ob lub pob zeb qub. Thaum no Yeej Pheej nws thiaj li tau rov qab sawv los kiag. Thaum no Yeej Pheej nws thiaj li tau hais rau Yeej Pheej tus xib hwb hais tias, Xib hwb, yog vim li cas lub nroog ntawm no twb tsis nyob rau qab tswj hwm ntawm txiv huab tais, tiam sis ua cas nws tseem vam meej tshaj nyob rau qab tswj hwm ntawm txiv huab tais? Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau teb kiag Yeej Pheej hais tias, Koj ntsia lub nroog ntawm no, hnub no yog ib hnub uas pos huab niab huab auv zim los rau ntawm peb lub nroog ntawm no, yeej tsis muaj ib tauv huab uas yuav nce nto lub nroog ntawm no kiag li. Me tub, kuv mam li qhia koj hais tias yog dab tsi tiag. Koj ntsia lub roob uas laug nyob rau ntawm lub roob uas wb tau mus nkag rau ntawm lub qhov ncauj tsov los yog hais tias lub qab tsuas qhov ncauj tsov ntawm no. Koj ntsia lub roob laug los ntawm lub roob qhov ncauj tsov ntawm no ib phab. Koj ntsia lub roob no nws tau nkhaus zim los rau puag nram peb lub qab zog nrad kiag. Koj puas pom nyob rau ntawm cov tauv huab uas dawb dawb mus xaus kiag puag nrad? Thaum no Yeej Pheej nws thiaj li tau ntsia kiag lub roob, tau mus xaus ib tug nkhaus vos rau puag nram qab tib roob kiag. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau piav kiag sab tid. Thaum no Yeej Pheej nws thiaj li tau ntsia kiag rau sab tid, Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau hais kiag rau Yeej Pheej hais tias, Koj ntsia sab tim no, nyob rau ntawm lub qhov ncauj tsov phab laug ntawm no, nws yuav ntws los yog hais tias yuav nkhaus vos los rau sab nram no, nws yuav mus xaus kiag rau puag nram tog tw roob nrad. Lub roob ntawm no nws yuav sawv los rau ntawm lub qhov ncauj tsov ncaj ncaj lub qab tsuas kiag. Lub roob uas nyob ntawm peb lub nroog ntawm no los yog hais tias nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawm no, nws yuav sawv ncaj ncaj nyob rau ntawm lub qhov ncauj tsov uas laug ncaj qha los ntawm no. Ob lub roob uas puag lub roob nyob rau ntawm lub qhov ncauj tsov ntawm no, nws yog roob zeb quav poj, nws yog roob pob zeb. Yog tias txiv huab tais lawv tsoo tuaj, lawv yuav tsoo yam nyuaj, thiab lub roob ntawm no nws yog lub roob uas muaj looj mem zoo. Cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv lub nroog hauv no ua lag luam mus tau zoo, lawv thiaj yuav tsis mus nyob qab tswj hwm ntawm txiv huab tais. Vim hais tias yog tias koj mus nyob qab tswj hwm ntawm txiv huab tais, koj yuav tsis tau nyob yam ywj siab, koj yuav tsis tau ua yam ywj siab. Vim hais tias yog koj ua neej nrog txiv huab tais, koj yuav muaj txiv huab tais tsab cai coj los khoo koj tus kheej. Tiam sis peb ua tib neeg nyob no, yus yuav tsum xav hais tias yus tus kheej yus yog tus tswv, yus txoj hmoo yus yog tus coj. Yog hais tias koj muab rau lwm tus coj lawm, koj yuav ua tsis tau dab tsi los ntawm koj tus kheej. Yeej Pheej tus xib hwb nws kuj tau qhia rau Yeej Pheej ntau tsav ntau yam los rau ntawm phab txuj ci khawv koob. Vim hais tias Yeej Pheej nyiam tuaj nrog Yeej Pheej tus xib hwb zaum rau saum lub ncov roob uas sawv rau ntawm lawv lub plawv nroog ntawm no. Txhua txhua hnub los yog hais tias txhua txhua hnub thaum tav su, Yeej Pheej thiab Yeej Pheej tus xib hwb nkawd yuav tuaj nyob ib zaug nyob rau saum lub roob saum no. Yuav muaj ob lub pob zeb uas du dais nyob rau saum ntsos roob kiag saum no. Yeej Pheej thiab Yeej Pheej tus xib hwb yuav tuaj zaum txhua txhua hnub nyob rau saum no. Thaum no Yeej Pheej thiaj li tau hais kiag rau Yeej Pheej tus xib hwb hais tias, Xib hwb, nyob rau hauv peb lub nroog no, nws yog ib lub nroog uas loj kawg nkaus li. Ua cas koj thiaj li tsis tsa, los yog hais tias koj thiaj li tsis sawv los ua ib tug txiv huab tais uas nyob rau hauv lub nroog hauv no, thiab koj thiaj li tsis teeb tsa thawj tub rog los yog hais tias cov tub rog nyob rau hauv lub nroog hauv no? Yog hais tias thaum koj teeb tsa cov thawj tub rog los yog hais cov tub rog nyob rau hauv no lawm, tej zaum txiv huab tais yuav tsis muaj cuab kav, yuav tuaj caij tsuj, yuav tuaj nias peb cov laj mej pej xeem nyob rau hauv no lawm. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau hais rau Yeej Pheej hais tias, Me tub, koj hais li koj los kuj yog kawg lawm thiab. Tiam sis nyob rau ntawm xib hwb txoj kev xav, vim hais tias nyob rau tam sim no xib hwb tsuas muaj xib hwb tib leeg xwb, xib hwb yuav tsis zoo yuav los sawv ua ib tug txiv huab tais. Thaum no Yeej Pheej nws thiaj li tau teb kiag Yeej Pheej hais tias, Yuav yog ib leeg, yuav yog 10 leej los tsis cem ceeb xib hwb. Yog hais tias thaum koj sawv ua txiv huab tais lawm, koj zoo tas li tsob ntoo, peb zoo tas li cov cag rau koj. Yog hais tias ntoo loj lawm ces muaj cag khov, tiam sis yog ntoo me lawm ces cag yuav tsis ruaj. Yog hais tias koj ua tsob ntoo lawm, peb yuav ua cag rau koj xib hwb. Thaum no Yaj Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau hais rau Yaj Pheej hais tias, yog hais tias koj pom zoo li koj, kuv yuav mus ceg luam lus rau kuv cov thwj tim, los yog hais tias koj tus npawg Tswv Koob, saib lawv yuav pom zoo li koj. Nyob rau ntawm xib hwb, xib hwb laus lawm, xib hwb yuav tsa xib hwb cov thwj tim los ua ib co tub rog los yog ua ib co thawj tub rog nyob rau ntawm xib hwb sab pem xis. Yog hais tias xib hwb ho sawv tau lawm, xib hwb yuav tsa xib hwb cov thwj tim los ua tub rog nyob rau ntawm xib hwb sab tes laug tes xis. Thaum no kuj ua rau Yaj Pheej zoo siab kawg nkaus li thiab, vim hais tias txoj kev uas ua ib tug thawj tswv nroog nyob rau hauv lub nroog, lub nroog ntawm no yog ib lub nroog uas loj kawg nkaus li, tiam sis tsis kam qhov hau nyob rau ntawm txiv huab tais qab tswj hwm. Txiv huab tais tsis nyiam kiag li, txiv huab tais yuav nrhiav txhua txoj hau kev uas yuav tuaj rhuav tshem tus thawj tswv nroog hauv no. Thaum no Yaj Pheej tus xib hwb thiaj li tau txais lub luag hauj lwm ntawm no, yuav los ua ib tug txiv huab tais nyob rau hauv no. Txawm yog hais tias yuav tsis yog teeb tsa los ntawm txiv huab tais, tiam sis yog teeb tsa los ntawm niam txiv laj mej pej xeem. Qhov no yog ib qho uas zoo tshaj plaws rau Yeej Pheej tus xib hwb li lawm. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb tau los ua ib tug txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog ntawm no lawm. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau muab lub nroog ntawm no hloov npe hu li hais tias Vaj Loog Tsua Tsov no. Vim yog hais tias lub roob ntawm no yog ib roob uas muaj me toj, muaj hwj chim, xib hwb thiaj li tau muab tis lub npe hu li hais tias Vaj Loog Tsua Tsov. Thaum no Yeej Pheej lawv tau muab lub nroog ntawm no pauv lub npe hu li hais tias Vaj Loog Tsua Tsov. Thaum no lub nroog ntawm no los yog hais tias tus txiv huab tais ntawm no tau nrov mus txog rau txiv huab tais Suav Liab. Thaum no txiv huab tais Suav Liab tau tsis txaus siab. Thaum no txiv huab tais Suav Liab nws thiaj li tau tso tus thawj tswv nroog uas nyob rau ntawm puab Yeej Pheej lawv ciam dej ciam av ua lub Vaj Loog Tsua Tsov no. Nws thiaj li tau txhib tus thawj tswv nroog ntawm no yuav tuaj mus rhuav tshem Yeej Pheej lawv lub nroog los yog tias lawv tus txiv huab tais, lawv lub nroog Tsua Tsov ntawm no no. Nyob rau thaum no Yeej Pheej tus xib hwb tau nce los ua txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog hauv no lawm. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tsim kho nws lub nroog kom zoo tshaj qub tuaj. Nws thiaj li tau tsim ntsa tshaj yeej kom zoo tshaj qub tuaj. Vim lub nroog ntawm no yog ib lub nroog uas thaiv zoo kawg nkaus li. Yog hais tias thaum tsim tau ntsa tshaj yeej lawm, yuav tsis muaj ib leej twg uas yuav nkag tau los rau hauv lub nroog no kiag li. Txhua txhua lub nroog uas nyob rau ntawm Suav Liab yuav yog qe nyob rau hauv, tiam sis Yeej Pheej lawv lub Vaj Loog Tsua Tsov ntawm no nws yuav nyob siab rau saud lawm. Yog hais tias tus tub rog twg tuaj, yuav tsis tau nce sab hauv tuaj mus thiaj li yuav tau nce tuaj txog rau saum lub Tsua Tsov los yog tias lub Vaj Loog Tsua Tsov saum no. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb tau los ua txiv huab tais nyob rau hauv lub nroog los yog tias nyob rau hauv lub nroog Tsua Tsov hauv no lawm. Thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau teeb tsa ib lub koom txoos uas yuav los xaiv cov thawj tub rog, yuav los xaiv cov lwm tub rog nyob rau ntawm Yeej Pheej tus xib hwb sab tes xis los yog tes laug. Txawm yuav tsis yog teeb tsa los ntawm ib tug txiv huab tais los yog ntawm leej twg los los, txawm yuav yog teeb tsa los ntawm laj mej pej xeem los nws yog ib qho uas muaj hwj chim tshaj plaws, yuav yog ib qho uas ruaj ntseg tshaj plaws nyob rau ntawm Yeej Pheej lawv pab pawg uas lub nroog Tsua Tsov ntawm no. Nyob li thaum no Yeej Pheej tus xib hwb nws thiaj li tau los ceg luam lus nyob rau tom tsev kawm. Thaum no nws thiaj li tau los ceg luam lus rau Yeej Pheej lawv los yog tias ib tsoom me tub kawm sawv daws. Nyob li 15 hnub tom ntej no, kuv yuav npaj ib lub koom txoos, yuav los xaiv cov thawj tub rog, yuav los muaj kev kom txuj nyob rau saum sam thiab. Yog hais tias leej twg xav nce qeb los ua thawj tub rog, yuav tsum rau siab kawm, yuav tsum paub txog kev kawm, yuav tsum paub txog kev ua tub rog, yuav tsum paub txog kev ua tub rog, ua thawj tub rog nyob rau ntawm txhua yam txhua tsav. Yuav tsum muaj laj lim tswv yim zoo. Nyob rau 15 hnub tom ntej no, kuv yuav los qheb koom txoos. Yog hais tias leej twg xav tau koom kuv lub koom txoos ntawm no, ces thov kuv cov tub kawm rau siab kawm. Nyob rau tom 15 hnub tom ntej no, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib yam uas nej txaus siab, es kuv muaj lus ua tsaug ntau. Thaum no ib pheej tus xib hwb tau hais kiag li no ua rau lawv cov thwj tim zoo siab kawg nkaus li. Thaum no ib pheej tsuas yuav hais tias nrog rau ib pheej tus xib hwb xwb. Thaum no ib pheej tus xib hwb nws kuj tau qhia ntau ntau tsav ntau ntau yam los rau ib pheej, qhia ntau kawg nkaus pub rau ib pheej, vim hais tias ib pheej txiv yog ib pheej tus xib hwb ib tug phooj ywg, ib tug kwv tij kwv npawg uas zoo kawg nkaus li. Thaum uas ib pheej tus xib hwb no raug teeb meem es tuaj pab yeej pheej tus xib hwb, yeej pheej tus xib hwb nws yuav nco ntsoov lub txiaj lub ntsig, yuav tsis hnov qab mus tag ib txhiab ib txhis. Txawm yog hais tias yeej pheej yuav tsis yog nws tus tub kiag los nws yuav hlub npaum nkaus li yog nws tus tub. Nyob li thaum no yeej pheej tus xib hwb nws kuj rau siab los qhia nws cov thwj tim yam uas zoo kawg nkaus li. Nyob rau hmo ntawm no, ces nws kuj yog hmo 15 kiag lawm, nws kuj yog ib hmo qaim hli kawg nkaus li. Thaum no yeej pheej tau los nyob rau hauv yeej pheej chav lawm, yeej pheej tau muab yeej pheej lub teeb coj los taws, yeej pheej tau kawm txuj nyob rau hauv yeej pheej chav, tsuas pom hais tias nrhiav rhawv rhees, nrhiav rhawv rhees, yeej pheej tau siv yeej pheej sab xib teg coj los sib npuaj no, yeej pheej tau kawm txuj saib txog puag ntawd qhia laj lim tswv yim ib pliag ntev zoj xwb os. Thaum no yeej pheej tseem hnov xuav kiag ib xuab nyob rau nraum zoov tuaj. Thaum no yeej pheej thiaj li tau nres kiag tam sim ntawd. Es noj qab thiab nyob zoo rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, los yog tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom me muam npawg kwv tij sawv daws. Nyob li yeej pheej ntu ntawm no, ces kuv kuj muab tham tham los ntev loo lawm thiab. Es kuv ho yuav muab tham xaus tso tseg txij li no. Es ho thov coj yaum kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws ho npaj siab saib yeej pheej ntu 10 tom ntej no, es saib kuv ho yuav muab piav tau lom zem txaus ntshai npaum li cas. Es kuv muaj lus ua tsaug ntau rau kuv ib tsoom me phooj ywg. Yog hais tias koj yog ib tug tib neeg uas nyuam qhuav los ntsib Tswj Lis channel tshiab tshiab xwb, ces ho kom tiv tam rau Tswj Lis channel thiab. Es Tswj Lis channel muaj lus ua tsaug ntau, mam li sib ntsib dua nyob rau lwm ntu dab neeg es ua tsaug ntau.